Xyov yog ua cas no ob kwv tij nws sib ntaus heev tshaj li. Haib tiag tiag. Peb mus saib seb yog ua cas na. Nyob puag nram no. Xyov yog ua cas na, ob niag kwv tij no sib ntaus heev tshaj plaws. Nws xav tias ntshe kuv tsis pom tab sis no kuv pom tas hu na. Kuv pom tas hu yog vim cas tus tij muab tus kwv ntaus na, thiab tus muam ntaus tsis ntaus tus muam tab sis mas nws cem na, haib tshaj plaws na. Nej nrog kuv saib seb yog ua cas na. No nws yeej tsis pom kuv, nws yeej tsis pom kuv tab sis mas kuv muab qhov no ua pov thawj na. Heev tiag tiag, khuj tas zog li na. Qhov no yog kuv dab laug tus tub na. Qhov no yog kuv dab laug tus tub. Tus txiv tau tag sim neej rau 2005 2006 ko, tsis yog, 2004, 2004 2005 ko na. Ces tam sim no ces tshuav cov me nyuam ua ntsuag nyob ces nrog yawg nyob na. Tam sim no tus tub hnav khaub ncaws ntsuab ntsuab ntawd tab tom nej pom no yom, tus ntawd ces yog tus xeeb ntxwv xwb na, kuv tus tub xwb na. Ces nws khuj ob tug, tus muam thiab tus kwv no, haib tiag tiag. Nej txhob ua li ntawd na kwv tij na, ua neej nyob ib xav tau zoo xwb na yom. Qhov no yog mus nram kuv yawm txiv lub xa nas na. Cov liaj tim no thiaj yog kuv yawm txiv li na. Cov ntsuab ntsuab puag nram no, me me puag nram no na yom. Qhov saib nej saib pom puag nram no, qhov ces kom puag nram no. Ho cov tim no ces tsis yog thiab os, nej txhob to taub yuam kev na. Cov tim no ces yog kuv txiv ntxawm tus tub hlob tus cov liaj nws mus qhuav nrau tau nws tsis tau ua xwb. Ho cov puag nram no, cov nej pom puag nram no, cov puag nram no mas thiaj yog kuv yawm txiv cov na. Heev tiag tiag. Hnub no ces kuv yug npem no yom, kuv yug npem noj zaub. Hnub no ces yog tus npawg pem hav rawm, yog kuv tus phauj tus tub ces nws ho hu me nyuam plig thiab no ces nws ho yaum kuv mus koom nws lub rooj plig thiab ces ua ntej ces nws kuj mus, peb hais mus ua kev cai tshiab tab sis tam sim no ces nws kuj rov qab los ua kev cai qub li peb hais ces nws kuj yaum kuv thiab ces kuv kuj mus koom ib pliag ces kuv nyuam qhuav los tso npem noj zaub li no xwb. Kwv tij nyob, peb txhob tso pov tseg na kwv tij na. Kwv tij kwv npawg mas thiaj sib hlub, thiaj txawj sib nco, sib tshua xwb na yom. Nej txhob tso pov tseg na, vim li cas peb ua neej nyob vim tib txoj sia nkaus xwb. Luag hais tias xav muaj xwb tsis xav pluag, xav ciaj xwb tsis xav tuag yom. Hais no tes thiaj yuav seb tag nrho rau cov niam cov txiv cov kwv tij cov phooj cov ywg tib si tab sis mas tiag tiag ces nws yeej yog li ntawd na yom. Peb ua neej nyob, peb yeej xav tau qhov zoo xwb yom, peb yeej tsis xav tau qhov phem tab sis mas vim yog ua li luag niaj hnub piv txoj laus txoj lus tias yus lub kij los txog lawm ces yus ho yuav tau mus ib ruag tom ntej. Ua li puag ta kuv hais ntawd, qhov puag ta kuv tso rau nej saib na yom. Qhov kuv tso rau nej saib tias yog tus tub xeeb ntxwv no nws ho khuj tus muam thiab tus kwv no yom. Yog vim li cas ib pliag ib chim los sis thaum twg kuv mam mus nug seb yog vim li cas na yom. Ces nws khuj heev tshaj plaws na, nws xuas kas xus ne yom, xuas pob zeb tua na yom, tab sis mas nws ho Nws ho tsis pom kuv ces kuv ho pom nws na yom.